Шумбрат уледе, ялгат! Кортатано течи седе, кода кирдивиесь салы Мордовия Республикасо эрицятнень зепстэ. Мордовиясо эрицятне тонадсть ловомо, сынь эрить республикасо, кона эри кажочисэ ды а эряви дотациявтомо. Сынь тонадсть марямо, республикась эсь прянзо кодаяк а андсы. Республикась ёми федералонь центравтомо. Виде те, а виде? Те а виде, ялгат, те манчема. Ды мон ёвтан течи, мейсь истя. Марятано, Мордовиясо ярмактне кодаяк важодемасо а саевить. Мордовия аламо важоди. Те а виде, те вечкевикс истямо юронь меремс мерема Московонь пропагандисттнэнь. Ансяк те а виде, мейсь? Мордовия эри аволь найманонь экономикань системасо или рыноконь, аволь рыноконь системасо. Мордовия тевезэ пандомс эрьва кодат пурнавкст, каявкст Московонтень, максомс сонензэ эсь ресурстнэнь, путомс тевс пандомавтомо. Алтамс ды пандомс та-кодат эсь мельсэ пандомат, кода вана неть батальонтнэнь кисэ, конат пурныть течи. Те аволь, те экономикань системась аволь найманонь, аволь, аволь рыноконь. Невтсынек те вейке тевень, тевде кортазь. Кортамось карми молеме ФСИН системадо, рузокс меремс федеральная система исполнения наказаний, эрзякс парсте карми кардамонь топавтомань федеральной система. Те системанть Мордовиясо 20 эрьва кодат учреждениянзо. Неть учреждениятнесэ ве шкасто кирдевить кемнилее тёжат, 31 ломань. Тень пингстэ минь содатано, кодат условиятне неть ломантненень теезь неть колониятнесэ, тюрьматнесэ, а стякодо кортыть мордовские лагеря. Кие а соды мезде истямось, ванынк ине алтымасонть эли кортадо Мордовиясо эрицятнень марто. А умок лиссь Европань Советэнть отчетозо, докладозо пекстамо кудотнеде ды пекстазтнеде. Тосто минь содатано, Россиянь Федерациясонть сехте пек пекстазтнеде эрьва сядо тёжа эрицятнень лангс. Ды тень пингстэ Россия панды пек максы пек аламо, аламо ярмакт неть ломантнень, неть колониятнесэ кирдемас. Невттяно знярыя цифрат теде. Эрьва чи ве ломанень лангс Московось кирдемга сонзэ те колониясонть, Московось максы кавто еврот ды 33 цент. Те пек аламо. Бути ваномс, кодат тевтне, а, нолдынк чумом. Неть вана ярмактне, те натой а кавто сядот рублить, натой сеть се курсонть кувалт, кона кирди Московось, невти Московось. Те тёжа евродо седе аламо ве иес. Невтемакс, Американь Вейсэндязь Штаттнэсэ кирдемга ломаненть федералонь тюрьмасонть максови ниленьгемень тёжат долларт ве иес. Зняро ярмакт истя Европань вейсэндявксонтькак. Лиси Европась, лиси Россия панды кирдемга те ломаненть ниленьгемень, 30 кирда седе аламо. Ней мезе теемс неть пекстамо кудотнень марто? Сеть, конат аштить неть колониятнень ды тюрьматнень кисэ, вечкить ёвтнеме, кода ламо ярмакт те системадонть сыть Мордовиянтень. Келя, те системась анды паряк эрьва колмоте семиянть Мордовиясо. Теяк аволь виде. Натой Мордовиянь статистиканть коряс, те пенитенциаронь системасонть важоди ансяк пель процент весе важодицятнеде. Те пек аламо. Ды пандоматнеяк тосо а истят покшт, кодат ёвтнить, те тыненк аволь IT-система. Эно, мезе теемс, зярдо те весе те системанть марто Россиянь Федерациянть каладомадо мейле? Улить кавто вариантт. Васенце вариантось. Весе неть учреждениятнень минь пекстасынек, а сеть ломатнень, кона тосо кирдевить, ды сеть ломатне, кона лиссть тосто ды кадовсть эрямо Мордовия Республикасонть, сынст учи депортация минек кордонтнэнь томбалев. Кадык молить тов, косо сынь эрясть, косо чачсть. Мон арсян, Московонтень а стака карми стявтомс кемень, кеветее колоният, косояк Московало, бути уле мелезэ Москов куншкасояк. Омбоце вариантось те минь полавттано экономикань моделенть. Те карми найманонь, рыноконь экономикась. Сестэ, бути Россиянь ули мелезэ кирдемс эсь пекстазтнень минек кедьсэ, эли аволь ансяк Россиянь, лия субъекттнэньгак, сестэ сынь кедьчелькстыть документ минек юстициянь министерстванть марто пенитенциаронь лездамодо ды, ды кадык ускить. Ансяк пандыть эрьванть кисэ ниленьгемень, 30 тёжа евро ве иес ве ломанень кисэ. Неть ярмактне кармить молеме, неть ярмактне кармить молеме пандомакс модань аренданть кисэ, косо неть учреждениятне стявтозь, те пандома персоналонтень, важодема пандома ды медицинань страховкатне. Те весе ванстома, стявтома, ремонтось, неть весе нупальтнень, учреждениятнень. То есть весе мезе эряви пандомс, неть ярмактне то кармить молеме. А республикась эсь мельсэ карми кочкамо ломать эсь масторсо, ды максомс сынест важодемс кие тосо муськи, рамси, медицинасо лезды. И неть ярмактне а туемга республикастонть. Ды бути вана ловомс, зяро ломать тосо чичи, кода мерить, озадо, зяро ломать сынст ванстыть, бути те системанть ютавтомс оптимизация неть процесстнэнь, теемс весе цивилизациянь койсэ, сестэ те лиси неть ярмактнень ловозь, лиси 876 миллион евро. Ды неть ярмактне кадовить республикасо, сынь кармить важодеме ломатнень лангс. Ламо или аламо неть ярмактне? Ну, ёвтан истя. Мордовиянь бюджетэсь вана те иестэнть ульнесь 833 миллионт евро. Те седе аламо. Секс сави паряк кочкамс те вариантось. Монь койсэ, мон кочкавлия васенце вариантонть, косо неть колониятне пекставить, ды неть весе пекстазтне усковить кордонь томбалев ды кадык сынь арды тов, косо кайсть. Ансяк, бути минек республикасонть зняро истят, кода мерить, витнемань учрежденият, кода сынь мерить, исправительные учреждения, сестэ мон арсян кирдемс сынст колмо трёшникень кисэ смустесь арась, ды эряви те вана омбоце системанть нолдамс тевс.